Ia di badan diri hambu kok mato na salatang matangan ngan salawai tedorong gajah di gadiangnya talinte harimau di balangnya malumlah kami nak mudo-mudo dak elok dirandang kacang elok dipiliah cie-cie dak elok dirantang panjang elok dipuntaninyo singkit jetero piriang sajo itu taruhkan banyak bana siriah di balai sakitu sajo dicarano banyak bana nanca dia pandai sakitu sajo darian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.